E-PAO tabiriba khudimako Khongjom Susmitana ayuki pau pizari ahanbida maruoiba headline. Khongjom de asi lamdam asigi yamna maruoiba numini lanfam adu khuchu khulai lanfam khak nate maraibak nushibagi maraibak kidama kathopagi lanfam ni haina governor na phongdorakli. Meitei na Leiringeida Kukigi singi separate administration gi manglan kaidonungda mangphauna roi haina nando luwang na phongdorakli. Manipur yauna India manungda leriba internal conflict singna Pahalgam terror attack thokan khibani haina khawaza asif na phongdorakli. Pausa nona pijari. Khongjom de asi lamdam asigi yamna maruoiba numitni lanfam adu khuchu khulai gi lanfam khaknate maraibak nushibagi maraibak kidama kathopagi lanfam ni haina governor na phongdokhre. Manipur ge governor Ajay Kumar Balana luchingduna Khongjom gi kheba chingda leiba athoba singi khubamda hekale katamduna state ki thakta ikai khumnaba utpaga loinana chamaga kunthra mari shuba Khongjom de gi thoram pangthokhre. Ayuk pung mapan tabada kheba chingda leiba athoba singi khubamda Manipur ge governor Ajay Kumar Balana luchingduna hekale katamba hoki. Madugi matung ahanba Manipur Rifles ki contingent amana Guard of Honor, General Salute, Reverse Arms Amadi, Last Post Khonglaba Matung, Minute Ani Tumina Lepaga Lunana, Slop Arms Amasung, Order Arms Piduna Khongjom gi lanfamda, Thawaina Pontha Pikraba, Athoba Singi Mapamda, Ikai Kumnaba Utki. Thoram Adu Loiraba Matung, Mapam Aduda Leba, Pauna Brazaba, Sigi Mitamda, Governor Ajay Kumar Balana, Luchingduna Makhatana, Laisu Katpaga Lunana, Guard of Honor Amasung, General Salute Piduna, Ikai Kumnaba Utki. Tungda kheba chingi nakal da cheliba Khongjom tureda laikhidraba athoba singi maphamda haisoi kalaba matung mapham aduda pangthokpa sankratan gi thoramda saruk yakhi. Makhatana Khongjom War Memorial Complex ki lampakta Governor Ajay Kumar Vala amadi Chief Secretary Prasant Kumar Singhna mathangshina Chief Guest amadi President oiduna Khongjom lan ningsing thorom gi mapung oiba thoram pangthokhi. Thoram aduda mari lenana Governor Ajay Kumar Vala na hai. Khongjom de asi lamdam asigi yamna maruoiba numitni ing kumja lisingamaga chamapan maudrama thoigi ngasigi April kulhumdoi asida British ki mayokta Manipur gi athoba pauna brajabasi na luchingba Manipuri lanmi singna thona laina maraiba kidamak lanthengna duna thawaina pontha pi khibani mapangal leraba British Empire gi mayokta Meitei ragani khangna lamdam asigi thona faraba athoba singna thawai pamudana maraiba kidamak kathokibani Khongjom gi lanfam adu khuchu khulai gi lanfam khaknate maraibak nushibagi maraibak kidamak kathokpagi lanfam asigi athoba ipa ipu singna maraibak kidamak kathokhiba sing adu top topa ama oiduna malemna khangnaribani haina su phongdokhi. Meitei na Leiringeida Kukigi singi separate administration gi manglan kaidongnungda mangphauna roi haina nando luwang na phongdorakli. Amuko gi President Faroijam Nando Luwang na haikre Meitei na leiriba makai Chin Kukigi singi separate administration gi manglan kaidongnungda mangphauna bangamloi. Ing kumja lisingamaga chanipan maudrama thoida sokna khiba Manipur ningtamlan ningsing numit kamari lenana amuko amasung Thangmeiban United Club na sinduna chairau chingda leiba athoba singi khubamda pangthokiba hekat lekat tambagi thoramda wafam asi mahakna phongdokhibani. Mahakna makhatana hai Manipur asi machetana thugainaba Thengkhang kayarak honarak liba safu sing asi ekhoina punna thona fana thingna minabagi tangai fadaba lei ngasi su Chin Kukigi singna Manipur asi machet tana thugaina ba honarakli thawong asi ekhoina taraina lopham thokte Manipur thugaina ba chatharak liba lan asida India gi aronba khut yaure haibasi mepung khudimakna khangnaraba wafamni adubo ekhoigi ipa ipu singna ngak shenduna thamlamba lamdam asi mitop amatana laukhiba yaroi Chin Kukigi singna sagaleba separate administration gi manglan asi kaidongnungda mangphauna roidaba manglani haina phongdokhi. Manipur yamna India manungda leriba internet conflict singna Pahalgam terror attack thokan khibani haina khawaza asif na phongdorakli. Manipur yauna India manungda leriba internet conflict sing aduna Pahalgam terror attack thokan khibani. Attack aduga Pakistan ga hiram amata mari lenade haina Pakistan gi Union Defense Minister Khawaza Asif na phongdokhre.
AP7 AM News की रिपोर्ट अमदा खवाजा आसिफ न हाई मखल खुदिमक की टेररिज्म की मायोक्ता पाकिस्तान मतम चुपद लेपली थौदोक अदु इंडिया की इंटरनेट कॉन्फ्लिक्ट न थोगन बनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मायोक्ता नागालैंड की कश्मीर फाउबगी अपोजिशन कया लागली मणिपुर दसु हौकिब चही अनिरोम असिदगी तंगदु लेतादब फिबम अमद लेरिबनी मफम सिंह असिगी डोमेस्टिक कंडीशन सिंह नमरम ओइरगा पहाड़गाम की थौदोक अदु थोकिबनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया न मियामबु नमसिंदुना थंबिरे हाइदुना नागालैंड मणिपुर कश्मीर अमदी छत्तीसगढ़ की मियाम न गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मायोक्ता खोलाव कया लाउरिबनी मरम अदुना पहाड़गाम की अटैक की थवोंग सिंह असिना थोखनबा सोइदना ओइगनी असिंगुंबा थौदोक अमा हेक थोकलपगा पाकिस्तान दा हेक्तमक ताइनबा असि लाइबक थीबनी हाइनसु महाकना मखाताना फोंदोखी अमरोमदा टेररिस्ट सिंगना कश्मीर की पहलगामदा टेरर अटैक चथदुना टूरिस्ट कुंतरु मिहात थीना हातोखिबगी थवोंग अदु मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार वल्लाना अकनवा मोंगदा कंडेम तौरकली सोशल मीडिया दा थागलकपा पोस्ट अमदा गवर्नर अजय कुमार वल्लाना हाई जम्मू अमसुंग कश्मीर की पहलगामदा चथकिबा टेरर अटैक अदु अकनवा मोंगदा कंडेम तवी लाइबक थीबा थौदोक अदुदा लेखिद्रबा सिंगिदमक अवाबा फोंदोकली अमदी अशोक अपन नंगहौरबा सिंग अदुसु अथुबदा फगलक्तुना महौसागी पुंसीदा हंजिनबा ngamba oirasanu haina thonijari haina phongdoragli पाउगी मरक थना लोयालम ई-पाउ ताबिरिबा खुदिमकना चैनल असिबु नुंसिबिदुना लाइक अमदी सब्सक्राइब तौबिदुना सब्सक्राइबर मसिंग हेंगत हनबदा अदोमसु मतेंग पांगबियु इंडिया दी सुपर पावर नि हाइरा लाउरी तौबतबु कांगपोकपी लंबा ngamdaba ख्वाइदगी सोनबा अमा ओइरे हाइना जयचंद्रना फोंदोरकली जस्टिस कमिटी की चेयरमैन जयचंद्र कोंथौजमना हाइख्रे इंडिया गवर्नमेंट ना मखौ पोंगना ngasisu lauri malemgi miyam mamangda india di super power ni haina tawbatabu kangpopi bu lamba ngamdaba khwaidigi sonba ama oire malemgi mamangda ikainingai oibagi mathakta la namaram oiraga national highway amadi state highway sing chatho chasin tawba yahalagani hairagasu ngasi phawba ningtamna chathanba ngamde wafam asi justice committee on anglo manipur war 1891 martyrs and freedom Fighters of Kanglai Park, Major Wangkai Mairaba Memorial Trust, People's Museum, Kakching Amasung, Lesang Them Amu Memorial Trust na Kakching, Manau Ching Lanfam da Thawai Katkraba, Freedom Fighters Sing Sakhang Khidraba, Kakching, Manau Chingi, Lanfamgi Anglo Manipur War, Lisingamaga Chanipan Maudrama Thoigi, Lake Hidraba Singi Mapamda, Hikaleka Tambagi Thoram Pangthokhre Aduda, Mahakna Phondokibani. महाकना मखाताना हाई ब्रिटिश ना कंगलेपाक मणिपुर की लेंगाक लोंदा खुद थिंजलकपा यानिंगदा बफोंदोक्तोना मतम अदुगी कोनुंग ओइरंबा कंगलादा ब्रिटिश ऑफिसर मंगा खकलगा हातखी लोइनना मयांग खांगदा अनिसु हातखी मदुना मरम ओइरगा ब्रिटिश ना आंग्लो मणिपुर वार लिसिंगमागा चनिपान मौद्रामा थोइगी मार्च 13 दा लाउथोखी था अमरोम कन्ना सोकनारबा मतुंगदा इंग्लिश सिंगमागा चनिपान मौद्रामा थोइगी अप्रैल 19 ता मणिपुर की निंगतंबा मांगखी ngasi pangtholiba kha nongpok mairamgi achauba lanfam oiriba kakching manau chingda british ki tamu kalam dagi changlakpa masing yamlaba british ki lanmi singa kangleipak manipur ki lanmi singa akanba lan soknakhi mafam aduda imalaiba kidamak major wangkhai mairaba amadi laisang them amu lonena sakhang hodaba lanmi kaya thawaina pontha oikhi मखोगी मफमदा अवांग थाकता इकाय खुमनबा उत्पा अमदी हाइकट लेकट तंबगी थौरम ngasi पांगथोकलिबनी हाइखि ngasi थौरम अदुदा वांखै एससी की एमएलए थांगजम अरुण कुमार हानगी एमएलए वाई सुचंद्र इप्सा की प्रेसिडेंट माइबम बिसेसोर कक्चिंग म्युनिसिपल काउंसिल की केयरटेकर चेयरपर्सन नावरेम शांति कुमार डिसिडेंट ऑफ मेजर वांखै मैराबा वांखै मयुम ओपेंड्रो डिसिडेंट ऑफ लेसांग थेम अमु लेसांग थेम अचौबसु सरुयाखि मणिपुर लेरिबा नहा कयाना नेशनल सिक्योरिटी आर्म फोर्स अमदी पुलिस फोर्स कैरियर सेनिंग बसिंगना खुदोंग चाबा लौबियो हाइना संजितना फोंदोरकली इंखरकलिबा नहा कयाना नेशनल सिक्योरिटी आर्म फोर्सेस अमदी पुलिस फोर्स कैरियर सेनिंग बसिंगना मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की मखादा लेबा राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी दा डिप्लोमा दगी PhD फाउबगी लेवल दा पीरिबा कोर्सिंग असी तमदुना खुदोंग चाबा असी लौबियो हाइना यूनिवर्सिटी असेगी असिस्टेंट डायरेक्टर मोइरांग मयुम संजितना फोंदोखरे
ngasi Manipur Press Club ki thangjing hola pangthokiba pawgi mifam amada wafam asi phongdoladuna makha taraduna hai Gujarat Chandigarh da head office oiriba university asi traditional university sing da piriba khudong chaba sing adudagi khenana national security amasung law and order da yumpham oiba university amani hairiba university asi India gi mafam kaya da su leiri course Nifumapan gi khudong chaba piriba university asi tier ahum thokna khaidokuna leiri service ta leiriba police force natraga central armed force pu pamjaba naha kaya amadi national security armed forces amadi police force ta career samningba Manipur da leiriba naha kaya national security amadi law and order da yumpham oiduna tapi tambiriba university asida piriba khudong chaba sing asi lobiyo haina phongdokhi Operation da khutlai kaya fagat padana tana lalhulub anigi lanmi ahumsu fagat pangamkhre Manipur gi ching amadi tampak ki chingna ba mafam singda security force na thiba humagi thabak chathabada ngarang Imphal East district ki hangang police station na konba Mongjam chingkhongdagi khuchu khulai kaya fagat pangamde hari Police gi phangwa paw asina hai fagalaba khulai sing adudi carbine ama magazine taret ka konana SLR rifle ama kapayariba maru Humdra humdoi Pangthokhre ahang batokning kuntra taret charger yawa wifang set ama yaudi hari nakal amaromda Manipur police na aina thingkraba lalholob KCP PWG gi active member ani state asigi tongan ma mafam singdagi fagat pangamkhre Imphal West district ki Kekropat manakta leba Mangal hospital manaktagi loop asigi active member Thamaiban polem lekai dagi Tony Singh chahi kuntra taret fagat pangamkhi Farba miyoi asi micham miyam dagi namduna sel khai thumkhai tawbada chenaba miyoi ni hari Amaromda security force na Thobal district ki Wangu Sanangkhongi KCP PWG gi miyoi amasu fagat pangamkhre Farba miyoi adu Thobal district ki Lamding Cherapur Thongnongzom lekai dagi Sorokhaibam Malemnganba Allies Ori Kawi Atopa thodok amadana aina thingkraba KYKL gi active member amasu police na fagat pangamkhi Faraba miyoi adu Imphal West district ki Wangoi police station na konba hiang thang makha lekai degi Laisram Nongdamba Allies Lanchemba chahi kunmanga kawi hari Fox na sinduna May ahumda pangthokadoriba Manipur kanabagi thoramda miyam saruk yabiu haina phongdorakli Manipur da tholiba irang haurakpan numit me ahumbu briding device for shared future haiba wakhalonda Federation of Civil Society Organization Fox na lakliba me ahumda ningsing thoram pangthokani hari ngasi Fox na thadorakba cherolamagi matung ina Imphal East district ki Yumnam Khuno community hall pangthokadaba thoram asida Manipur gi yalhau phurub ama oiriba Meitei singna khulai paiba illegal immigrants singna landarakhiba chahi ani mapung farakle illegal khulai paiba singna landarakliba asi kanglup ki irang ni haiba yaroi masi aikhoi gi iramdamda ethnic violence sataduna aikhoi gi furupu manghanaba honabani English ani kulhumjoi gi me ahumdagi landarakliba asida micham kaya gi punsi mangkhre yum kaya tangoi oihankhre Masagi mayumdagi tanthoraktuna changjafam lauduna leiri loinana state asigi lengakna matam chana ngakpidabadagi masagi maramdam ngakchanaba ngasi village volunteer haiba asi thorakhibani hairi cherolasina hai ain kaina Manipur da changlakiba illegal immigrants singna Chuchampur More Imphal East Imphal West amadi Kangpokpina chingba district singda landaraktuna tanthorakpana aikhoigi Maral Mathum Singh ahing nongyaida manghantak handuna internally displaced person oina relief camp singda punsi leli me ahumda pangthokadaba thoram asida IDP Singh Civil Society Organization Singh Furup ki leader Singh Mahairoi Singna saruk yabiu Manipur gi tungda lakadaba thabak thoram singda asigomba tawhaidaba thabak thodok asi amuk thoktanaba pauktak amadi lambi yatminasi haina Fox na appeal tawrakli Pahargam terror attack da chenabani haiba miyoi ahumgi sketch release tawraklei Pahargam terror attack da chenabani haiba miyoi ahumgi sketch security agency singna release tawraklei Security agency singna phongdoropagi matung ina attack adu Pakistan da based toba terror outfit Lashkar-e-Toiba na chathakibani hairi chenaba khudimak faganaba akanma mongda thiba humagi thabak chathari hari Amaromda attack adu Lashkar-e-Toiba na chathakibani haina terror outfit asina claim tawrakli Hiramasigamari lenana Union Home Minister Amit Shah na Jammu amasung Kashmir gi Lieutenant Governor Manoj Sinha amasung Chief Minister Omar Abdul Halaga review meeting Pangthokhre
Saudi Arabia da chatkiba Prime Minister Narendra Modi su mahaki khongchat tensinduna India da yorakre. Mamang da Prime Minister Narendra Modi na terror attack adu akanama mawngda condemn tawkiba laikhrabani. Prime Minister Modi na hai thawdoga sigi achumba wayal soidana fangadi maral leibasing kaidongnungda lemna tharoi tamthiraba agenda asi India na kaidongnungda mai pakhaloi India na terrorism gi mayokta lepagi khongpham asi thawdog asina amuk henna cheksin halle haina phongdokhi. Paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimagna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adom sumating pangbiyu. Arobada marueba pa amuka hana pizari. Khongjom de asi lamdam asigi yamna marueba numitni lanfam adu khuchu khulagi lanfam khak natte maraibak nushibagi maraibak kidama kathopagi lanfam ni haina governor na phongdorakli. Meitei na Leiringeida Kukigi singi separate administration gi manglan kaidonungda mangphauna roi haina nando luwang na phongdorakli. Manipuri yauna India manungda leiriba internal conflict singna Pahalgam terror attack thokan khibani haina Khawaja Asif na phongdorakli. Matang asida Loyalam E-PAO na ayuki pau piba loizari tabiriba khudimako amuka hana khurujari.